Цо дие тӀаде абизе бокьараб жо букӀана, диналъул вацал, истихараялда хурхун. Нилъеда лъала, истихара гьаби ккола суннат аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам. ХӀадисалда аварагас абулебги буго: «من سعادة ابن آدم استخارة الله تعالى». Адамил лъимал, ай инсанасул талихӀ кколила жинца Аллагьасехун истихара гьаби, дандбазе лъайха Аллагьасда. «ومن شقوة ابن آدم عدم استخارة الله تعالى». Гьединго адамил лъимадул, инсанасул талихӀ къин кколила Аллагьасехун истихара гьабизе лъангутӀи. Дандбазе лъангутӀи талихӀ къин кколила адамил лъимадул. Гьалдалъун дие абизе бокьараб, нилъеца истихараги гьабулаха, диналъул вацал. Цо жакъа нилъеца истихара абураб жо бичӀчӀулесдаги бичӀчӀуларесдаги бициналъ, гьабизе кколеги кколареги бакӀалда гьабиялъ, гьаб жакъа истихара лъугьун буго гӀадамаз балъаргъулеб жолъун, махсароде кколеб жолъун. Хасго гьеб халлъун нилъеда хӀежалда. Гьанже лъаларо ахирисел саназ, амма цебе-цебехун, цӀакъ кутакалда гьадал гӀарабаз цо жо гьитӀинаб жо босе лъугьаниги абулаан, нилъ Дагъистанив вукӀинги лъанха, дуца истихара гьабурабищила абун. Гъодин гьаб жо гуро истихара. Ниж кӀудияс эхере ахӀараб мехалъ, муфти кӀудияс гъобаги абуна, гьаб базаралда цинги каждый продукта, каждый парта босулеб мехалъ чӀолалги цеме рехун истихара гьабияб исламалъ жо гурила абун, абуна гъос. Гьеб жо гӀакълу гурила нилъер. Гъоба какгицин балищали лъаларел чагӀазда истихара аб жо щиб жо бичӀчӀулеб, диналъул вацал? Гьелъ гьедин гьабулеб жо гуро гьеб истихара абулеб жо. Цоги абуна гъоб кӀудияс, гӀадамазда бичӀчӀулила истихара абураб мехалъ, нилъеца гьабулеб, чӀумазда гьабулеб истихара гъозда бичӀчӀуларила. Ай, гъозда абураб магӀна ккола гъо инкар чагӀаздаха. Гъозда бичӀчӀулила кӀиго ракагӀат какги бан гьабулеб истихара. Гьелъ нилъеца гьаб чӀумазда гьабулеб гьадал лъилниги инкар гьечӀо. Нилъеца гьабизе ккола цӀодорго. Жиндир агьлу гьечӀеб бакӀалда гьаб жо гьабичӀого тезе ккола. Гьабулеб мехалъги бахчун гьабизе ккола. Цинги гьабураб мехалъги, дие истихара бачӀана, босана, истихара бачӀинчӀо босичӀо гъозда абизе кколаро щибниги. Дие бокьанаха, дие рекӀее гӀуна, гьелъ босана дица гьаб. Гьелъ босичӀого тана, рекӀее гӀочӀо. Истихаралъани хабар бахъизе кколаро. Цинги хадубги ГӀусман-хӀажиясги абуна, Къайласа ГӀусман-хӀажиясха, жив гьанив бакълъухъ вугеб мехалъ, бакълъухъ кӀудияс абуна жинда, къуддиса сирругьу, мун дова къелеги вукӀун, цинги дандбазе чиги гьечӀев чи вуго мун, доб хӀукуматалъул заманха, дин гьукъараб заман, дуца гьединаб мехалъ истихара гьабейила абун, абуна жинда. Гьанже ГӀусман-хӀажияс абулеб буго, гъоб кӀудиясул рагӀабазул магӀна кколила, дандбазе чи вугеб мехалъ, истихара гьабичӀого дандбайила абураб. Гьеб бугила гъосул рагӀабазул магӀна, абула гъос. Алъул магӀна ккола, диналъул вацал, гъос гьадинаб мисалги бачана, бичӀчӀун букӀинаха нилъеда. Босулев вуго машин, машиналъул кутакалда лъикӀ хӀалги лъалев чияс абулеб буго, дида гьеб машиналъул хӀалги лъала, дуца гьеб жо босуге. Гьас истихара гьабун, истихара бачӀун буго босизе. Гьаб бакӀалда кинаб цебе гьабулеб абунани, истихара добаги тун гьас абураб рагӀи цебе гьабула. Гьеб жо хъвалеб буго ал-Имам Нававияс Азкаралдаги. Истихараги гьабун, цинги жиндир агьлуялда данги бан, кӀиябго данде ккечӀеб мехалъ, истихараги жибго тун гьаб агьлуялда дандбан гьабураб жо гъо цебе гьабулеб, гъолъие кьолила тӀокӀлъи. Гьеб жо букӀана абизе бокьараб жо. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.